Таатта улууһун Уолба бөһүөлэгин иитээччитэ Алек Кириллин бүтүн Россиятааҕы күрэскэ икки анал аакка тиксэн кэллэ. Тэрээһиҥҥэ Алтон регионтан Алтон биир кыттааччы кэлбит. Республика чиэһин Алек Алексеевы кытары Нерюнгриттэн Екатерина Ларионова көмүскээтэ. Күрэхтэ 2010 сыллаахтан ыытыллыаҕыттан биһиги баспытааталларбыт өрүү ситиһиилээхтик кыттан кэлэллэр. Ол курдук 2012 сыллаахха Аркадий Афонскай кыайыылаах тахсыбыта. Алек Кириллин ситиһиилэрин уонна үлэтин-хамнаһын туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Сааһын тухары оскуолаҕа химия, биология учууталынан, дириэктэринэн үлэлээбит Алик Алексеевич оҕо уһуйааныгар кырачааннары иитэр-үөрэтэр эйгэҕэ кэлбитэ үһүс сыла. Тарбаҕар талааннаах, уус илиилээх, уруһуйдьут сатабыллаах буолан, кумааҕыттан кырыйан дьикти абылаҥнаах хартыыналары таһаарар ураты дьарыктаах эбит. Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ тиийэн өссө ким да туһана илик ньыматын оҕолорго көрдөрөн, дьүүллүүр сүбэ үрдүк сыанабылын ылбыт уонна ураты идея диэн анал аакка тиксэн кэллэ. Уһун баайдык манна бэлэмнэммиппит биир неделя эмиэ, онтон барбыппыт. Оттон занятиебын хайҕаабыттара туох за оригинальную идею диэн номинация тиксибитим ити туохпунан. Онтон буоллаҕына уон лауреат ити икки туох кэнниттэн хаалбыттара. Уонна Санкт-Петербург кыыһа кыайбыта. Бастаан күрэххэ кэтэҕинэн эссе уонна үлэлэрин кэпсиир саайт оҥорон ыыппыттар, Мытищига тиийэн дьүүллүүр сүбэнньигэр презентация оҥорбуттар. Литература маны сэргэ оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 95 сылынан Али Кириллин оҕолорго дьарыгын остуоруйаһыт Андерсон айымньыларыгар олоҕуран ыыппыт. Ганс Христианс быйыл 210 сааһа эбит, ону тэҥэ эмиэ биһиги дьоруойбут курдук кумааҕынан кырыйар идэлээх эбит. Бу дьарыгын дойдутугар уһуйааҥҥа эрэ буолбакка, Алик Кириллин төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн оскуолаҕа эбии дьарыктыыр. Оскуолаҕа холоотоххо эппиэтинэһэ улахан эбит. Тоҕо диэтэххэ кыра оҕоттон киһи аҥардыы кини туоҕа да оттон характера кини өссө хайыылык оҕону тугу баар оҥорон таһаарыахха иһин оннук оҕоттон эппиэтинэһэ улахан оскуола таһаарбыта. Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ иитээччи дьарыгар ураты сыһыанын, саҥа сүүрээн программатын ордук бэлиэтии көрөллөр. Бу 5 сыл кыттыбыттарын тухары Саха сирин баспытааталлара этнопедагогика хайысхатын үлэлэригэр дьүөрэлии тутан, өрүү үрдүк бааллары сурутан кэлэллэр. Али Кириллин маны сэргэ «Дебют и опыт» диэн өссө биир аакка тигистэ. Нюргана Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.